okei, Merle käib praegu siin ära, siis me oleme teisele poole, oota kuus. Siia on kolme vaja, aine. Müüke meile klappi. Kahe ja kolme rida. Need on siin praegu klappi. No, me oleme nüüd aastatega õppinud, et ühist võistlust ei võideta ei esimesel, teisel ega isegi ka viiendal tunnil, et kuigi meil alguses läks nagu ikka seiklusvõistlused võib minna tõusude mõõnadega, siis olime jälle üsna palju maas, aga võitlesime lõpuni ja eks teadme, et kui me eksisime alguses, siis vigu võib tulla ette kõigile ja nii võib öelda, et õnn pöördus ja õnn soosib tugevamalt. Lauri, mis tänasest rajast võib-olla kõige rohkem meelde jäi? Kõige rohkem meelde jäi... Ei oskagi nagu võib-olla öelda, niiku väga eredaid kohti, noh, oli ikka, eks. Meil isiklikult võistkonnale, minul isiklikult kindlasti meeldis Jaan orienteerimine rattaga kaevandusmaastikul. Ja noh, kuna me kõik oleme üsna head ratturid, siis ilmselgelt see disipliin meid nagu soosis. Ja... See oli ka üks koht, mis meile nagu palju eduminuteid tõi, et ma arvan, et see oli tore. Tiit, sa oled pooleldi kohalik mees, et ütle nüüd ausalt, kas kodurada andis väikese eelise teie tiimile täna? Kindlasti andis selles osas, aga tavaliselt siin on see kongs ka, et minu käes on legend. Legendi võib lugeda Mammastes, võib lugeda Pannjärvel, ta on ikkagi legend, et kaarti ma ei vaata. Tõsi, täna ma natukese vaatasin ja konsulteerisin teemadele teede läbitavus, kuna teen just seda rattamaratoni siin, nii et mis puudutas teede sihtide läbitavust, siis seal oli üht-teist infot olemas, et
see kindlasti aitas, aga jooksurajal tuleb joosta omal jalgadel ja see on minu jaoks kõige raskem, et seal me andsime ikka palju kalleid minuteid ära. Kas hooaja liidrina öisele etapile tulek seadis ka mingisugust suuremat vastutust või väikest kohustust, et see etap kindlasti enam võitab? Tegelikult ei seadnud, ma arvan, et tuled ikka samamoodi nagu ekstriimil, et minul isiklikult küll ei ole väga suurt nagu erinevast, kas on see kolane liidrisärg selles või on seal mingisugune number ees. Eks tuled ikka oma sooritustega? Enne starti on hea tunne see nagu selga panna, aga kui stardipauk käib, siis sulle keegi selle eest mingit armu ei anda, vaid kommenteeritakse, kui kuskil mingit igateed tahapoole jääd, aga maastikul ei ole see tähtsust ei oma. Aga samaseks temperatuur oli täna meeskonnas natukese kõrgem kui tavaliselt võiks öelda, et meil emotsioonid käisid ikka siia sinna nii mõnegi korral, et eks see öine pani natukese ikkagi õlgadele. Te olete enne viimast osavõistlust sarja kokkuvõtvalt võitnud, et milline motivatsioon ja plaan on Paldiskis? Motivatsioon on täitsa olemas ja Paldiski on meile mõnele ka niimoodi pooleldi nagu peaaegu kodumaastik, et eks sellele palju võisteldud ja palju nagu käidud, et ega me ühelegi teisele võistkonnasel hinnaalandust ei tee, ma arvan, et saab tore olema. Rõõm kuulda. Aitäh ja